Ano oro ano ma buo. Tamo? Ano ma oro buo. Hingke tamo kha? Khwnaliya da? Aha. Nathong khai thangkha? Koibar bukha nini ama o jaga o? Yang da bo? Buko, nini khunju phunukla. Kisa phano khwnaliya da? Aha. Yang la buda bo? Yang bo buo? Khunju khop thapra rwo? Tangwi? Abo khunju thapra rwo bo. Biyang thangkha nini ama la? Thang saka. Ha? Thang saka. Biyang thangkha nini ama? Ajang thang saka no. Buchiliya? He. Ani kok da buchi khon khwda khwna? Kwbangma da bukha nono thap thap khe da bukha? Nini ama biyang thangkha tabuk biyango? Ani ama biyang da khar saka. Buphuru thangkha, tini da thang, miya da thang? Miya thang phakya? Nini bumung tamo? Isan. Oh. Nwng po porikho? Boro boro bukha non tai nini ama? Oro phikungo. Phikungo bukha? Tai boro bu? Oro ni bokhorok. Bokhorok bukha, khunju bukha nathong khlai rwkha. Oro bukha tei boro bu? Oro adego. Tang nono buini khar thangkha? Nogo kwrwikha? Tangwi bu bono? Bono hwnkhe to chajakya wngkha, abo chajakya mane no. Acha, ase chwrai chikon titi naila, phunuk la bono. Iko nai ani bwsang jora si, o Isan. Dud se kaikya kho, 4.5 bochor ni chwrai no se bui ne khunju nathong khlai rwkha, khus khwnaliya, tabo ani kok se khwnaliya. Bono khe tangwi aswk ma bukha, ama buma asol da? Buma asol no. Bumung tamo bini amani? Molika. Bo parani bo? Khampar parani. Bo Khampar? Bo Ramnagar Khampar. Bini amani se? Bini amani para no abo Ramnagar Khampar. Omo biyang side o? Gana ono. Acha, ke? Bono tam bini asol bwsangwi de bo hai khe bo? Tangwi? Bono bumani hwnkhe to mane kok khwnaya, nini buta. Ase chwrai rok le bai khe dud se kaikhe bo bai khe ase kok khwnai manai bo khunju nathong rok khlai. Bunani kok gita. Abo hwnkhe to ang bo aswk saimanya, ang to bo tam wngwi ba bujakha, tam wngwi ba bujaya, abo ang saimanya aswk. Bo bujak phuru nwng nogo kwrwi? Nogo kwrwi ang. Biyang thangjak? Ang ayang samungo thangjak. Biyango samung? Ayang twisao. Bini ama tak bor thangkha? Bono ama to tabuk boro bo thangkha, boro bo thangya, abo saimanya tangkhe, abo. Buphuru theke nogo kwrwi? Nogo kwrwi hwnkhe to onek, 2-3 sapta hai wngkha ta. 2-3 sapta kai thangkha? Nini bwsa bwsa miya se kwmai thang hwn sa bwlasa? Saimanya ta bo? Bo saimanya bwla. Thik moti de khwnaliya na tana? Jaga nugo, a jaga bono tikhlai karwi wngwi rohorna wngthung. Je nungnai rok sa tong hai ta? Nini bumung tamo? Ani bumung khe to Kishore. Kishore tamo? Debbarma. Para hwnkhe nini mo? Ponchas Poribar. Omo elakar tam khobjak? Mo Sudarmura khobjago. Kwmamani karon tam sala, kunu walaiya, bulaiya, toklaiya, tam na bwsano bo hinda na bui je kunu khlai rwkha? Bwsano to bukha, bukha. Ehe, nwng se bwsano bo hinda nwng bui biyang rogo swkmai rwkha? Ehe, ang swkamaya. Biyang tang kwma, bahai khe kwma sai khwnardi. Bo nogo torokha, nogo torogwi nai walaiya kuini nogo torokha, ang chwrai twi phaikha, chwrai tubui nai. Puilani theke sai khwnardi, tam nogo tubukha, puilani theke sadi. Puilani simi. Boro thangmani norok sai khwnala do, boro bahai khe kwma? Kwma mani hwnkhe to chwng ayang samungo thalaikha ani. Biyango? Khamparo no, Khamparo ani bwkra bari ono thangwi nai a jaga. Nor khoroknwi ni samung tangna thango? Khoroknwi no ang, bo to tangya, ang simi tangna hinwi thangmani, hwnkhe bo ani logi thangkha, thangwi nai bo ano songwi sugwi chariya no. Nini bwkra song para norok kwnwi thanglaikha ta? Khoroknwi thanglainai abo a jaga ang samung khainani thangkha, thangwi nai. Nini bwsano bo da twlang? Logi twlango. Logi twlangwi nai a jaga no samung khailaikha. Tam samung khailai? Iko kheto lai thelaikha, thelai ya kuinai hwnkhe dibi jora mai chanani thangwi nai bono ang nugwi kha, nugwi nai bo phone kok sai tongo, hwnkhe kok sai tongo hwnkhe ang bono a jaga chajakliya ta. Sabai kok sai tong? Bo sabai jani ba kok sai tong, abo bo ang to saimanya, tang khe kok sai tongma simi nukha, hwnkhe nugwi. Tamni salai tong? Bo khwna phaiyano, hai phaiyano hinwi to sale sai tongo. Sai tongmani hwnkhe abo bo tamni bepari kok sai tong, abo ang saimanya ta aswk. Hwnkhe khwna phaiyano hwnkha hwnkhe jolikha hai sile no. Khwna phaiyano hwnkhe to joli mai joli. Tam kok tong poriskar sai khwnardi ta, khwna phaiyano kok sa hwnkhe joli hai da. Joliya, tangkhe bo sabai jani kok sai tongo, hwnkhe ba nwng sabai kok sai tong, ang samungni tangwi phaimani leng leng se mai ano khuri di hinkha, bo khuri riphaikha, khuri rikhe ang chaya kwi ang thangkha, thangwi nai, Kumuisoro thangwi nai kok sai tongwi laikha, kok sai tongwi nai phaikha, phainai ni tam khai tong hinwi swngkha bono, hwnkhe khaya, nwng tam khai tong ba nwng oro tabuk khaya le, hwnkhe phone tangwi nai thwngwi tong hinkha. Hwnkhe phone bo thwngwi tongo, hwnkhe bo thwngwi nai. Nini bwrwi phone thwng tong ta? Hwnkhe? Hwnkhe ang swngkha, "Nwng sabai oro phone kok sai tong?" hinwi hinkha, hwnkhe bo kok saya, saya no. Kok saya hwnkhe nwng oro ta hwnna abo kok sai tong hwnna turi yang phone hinwi ang nakha, namani phone rwna soya. Hwnkhe ang nono tangwi ani phone ang nono rwna bo hinwi hai nino. Mo nini phone diba? Ang se paina omo hinwi hwnkhe do ako nwng paikhe paikha. Hwnkhe nwng sabai kok sai tong hinwi hinkha ang. Hwnkhe bo abo kok saya, saya hinwi ano chalak sa sao. Chalak sawi ang abo hwnkha bono nwng tamni hwnwi nwng ano chalak sai tong. Thik khe sadi nwng sabai kok sai tong hinwi hwnkha. Hwnkhe bo abo kok saya ang sabai sanani, sabai sanani hinwi simi hwno. Kok sala saya. Hinwi bo hai hinwi sa sao. Hwnkhe kok saya khe ano recording tongo khwnarwano hinwi hwnkha. Hwnkhe buko hinwi no. Hwnkhe abo tongo. Nwng abo kok sama recording tongo? Hwnkhe buko tak tong? Tabuk to kwrwi ani yago to phone, boni yago se phone ba ah jaga tongo. Nwng khwda khwnakha call recording bo kok salaimani? Tamoni salaijak? Ang khwna phaiyano abo phainai ang jetik phano ang walaiya kwi ang thanganai, thangwi nai abo nwng tongnai khe tongsidi, nwng ni nwng chwrai pusinai, ano ang abo thangwi nai ang ah jaga thangwi tongo yan hinwi sao. Hwnkhe bo jaga jani abo onyo borok bai kok salaima da, naikhe bo haini call recording kok simi recording khlai kwlang thango. Recording ya, bo onyo bai kok samani. Abono sabo bai kok samani? Abo to ang saimiya, abo sabai jani bo kok saka, tangkhe wansa kok sale sama khwnaka. Wansa kok bai de salaijak? A wansa no bo tamni sahor? কালকে আইবো আমি, তুমি কোন জায়গা থাকবো, এ কথা কইলে আমি আইয়ে পড়বো, তুমি এনো থাকিয়া আমি আইতাছি, hinwi sao bo. Hwnkhe aro number rok kwrwi diba call recording khaima jaga rogo? Number to tongo, tongmani. Number sai de ma? Number ang mukhosto maya. Swijak rok to tong? Kwrwi. Nwng tam borok se, nwng nini borok kok sama se nwng number rok sai maya? Number to ani to tongo do, tangkhe bwrwi ai wansa ni. Nini a kok sama se recording o sabai kok sa, sabai kok saya, nwng kok bo khwnakha number rok swinar gidi ba? Number ang swinar jakya. Sai maya tak pho? Hwnkhe aboni pore khe? Er pore khe no bo. Nwng a bumung call rok khai bo kok swngnaiya, obo sabo bumung tamo abo hai rok no? Bo hwnkhe group ni se hinwi sao ano. Hwnkhe group ni hwnkha hwnkhe mo tangwi nwng kok sama ponjo pasa hinwi hwnkha ang bono. Hwnkhe mo bo hwno. Nwng call da khai nai kisa number o? Number o to ang to call khlailiya. Tangwi? Phone se bo tangriya hwnkhe ang bagwi call khaisinai. Hwnkhe nwng phone se tangriya hwnkhe bai khe call recording khe khwnakha ba? Ang abo salsa video naina hinwi nakha, nawi nai khwnai naikha, khwnai naiphuru hwnkhe boni wansa bai kok samani tongo aro re. Hwnkhe aphuru khe nana rwngliya? Ang na abo onyo ni phone ani kwrwi bwla hwnkhe nawi nai ang on jaga phano khlai naikha ta. Swi phano narwkna rwngya? Swinani phano tongo. Hwnkhe a phone se twi tongkha, aphuru nais tongkha, a phone bai ni call bo khaina rwngya? Khlailiya ta. Tangwi khlailiya sa? Na saimana nangya hai da? Sai to mana nango, tangkhe abo borok kok sarna naiya hwnkhe tamo khaisinai la. Nini yago se phone nale aphuru do, nwng se nai tongma nung khe ba? Tong phano bobo logi logi ani gana no hwnkhe ang bo nakha ani noni yakni phone tubgari hinwi hwnkhe tahna nwng ang nai tongmani da hinwi hwnkha ase bo, ang kisa kok sagana hinwi no. Sabai kok sana hinwi hwnkha bon kwkwi bai kok sana bo bo. Ang ani kwkwi bai kisa kok sagana, to khudi, ang abo nwng olo naphidi hinwi hai hwnkha hwnkhe no, bo twlangwi thangkhe no ang abo number narwgwi maliya ta. Thik tong ta hwnkhe ba. Cha ta a call recording khe khwnanani somoi tongo, number khe mannani somoi kwrwi. Maliya, abo khe. Norok khe wngko sikla sikla da kaijak lai? Bo hwnkhe to ang hwnkhe nini bihik bai nwng bahai khe malai lai? Malai laimani hwnkhe to ang o kaisa abo ani dol tongmani no abo no ano thepai rwo. Hwnkhe bo ang songsar khaijak nai ang bono saimiya bo. Bo tamo nwng khe sikla? Bo hwnkha hwnkhe nini bihik hwnkha hwnkhe? Bo swkang kaijak. Bwsa khorok bwswkni buma? Tabuk hwnkhe to Ang bai abo swkangni hinkhe to mangnwi tong boni. Bwswk tor baikha? Sikla no wngkha masa hinkhe tei bwswk tor baikha? Tor baikha. Abo mwswk wng baikha. Hinkhe tei masa tongo e mwswk. Bwsa sikla ni khoroknwi ni buma no de nwng kaijak? Kada kaijakha na haino tubui tong phaio? Kaijakha. Tangwi nwng khe aswk bwsa khoroknwi ni buma no ma nakha se sikla twtwi? Ang saimaya bwla aphuru, bo dolong no ano thepai rwo, hinkhe thepai rwkhe hinkhe Nukya nwng a thepa phuru? Thepa phuru ang thang phuru to nukha, nugwi nai hinkhe bo saka hinkhe sakhe logi ang to chwraino twlangya tophano thanai hinwi nwng khe ba doa kong hinwi phaikha, phainai. Buini bihi a bwsai gwnang no da na? Bwsai te tongkha phuru nwng twi phai phuru? Bwsai kwrwikha. Already kakjak da? Kakjak. Tangwi kaklaisa borok khe? Borok nini dar twi da? Ehe, ani dar twiya. Borok swkang no kaklaijak, tamo bangwi kaklaikha abo ang bo saimanya. Nwng khe sikla twi tangwi bwrwi sikla no naliya, kaijak rok no nukha sa. Nwng ba sikla se wngna bwlasa? Hwnkhe tangwi sikla kwbangma tongo sara duniya, nwng sikla nukliya da? Nugo, nukphano abo hamjak laikha ba hinwi nalaikha, tonglaikha, hwnkhe tonglainai chwrai masa wnglaikha, chwrai masa wnglainai bo tabuk chwraino yakarwi thangwi paikha. Bo o yakarwi thangmani chajakliya ta ang. Tabuk nwng bono tubu phinai hai te na? Tabuk chwrai a puilani bini bwsai chwla kwthang da tongkho? Kwthang tongkho. Oh, bo bai kaklaikha, tabuk nwng bai nukhung khaokha, nono kakla wngkha, haini hai bono tabuk rutugwi twi phai phinai. Dongkhe bui bai kok sao hinwi waisa walaikha? Walaikha. Tei tam dar twi ma walaikha? Tei to aswk dor twi ta walailaimani. Phone pailaikha, rang nalai bondon, hwnkhe bondon nalaimani 10,000 nalaikha, phone pai nalaikha, phone pai. Bondono 10,000 loan nawi mobile paio? Sabno pairw? Ani logi songno no. Ani bwkrajwk song rang rohorkha, hwnkhe phone nangma ba paina. Saboni mungwi loan na? Ani bwkrajwk mungwi. Hwnkhe loan nakha 10,000 hwnkhe? Mobile paikha? Mobile paikha. Tamni aswk loan nai mobile ma paikha sa, tam dorkar nangkha? Chwrai bo abo phone naiya hinwi sano hwnkhe ba buini no nanai hinwi nukha hwnkhe sanai kabo hwnkhe ba do naithok hinwi, abo bwswi songno rang nayakwi rohorwi abo paina laikha, painai twi tonglaikha, tongtwi tongtwi hwnkhe no kok salaikha, salainai olo khe bo se sabai ba kok saka abo ang. O bwsano mobile sano hinwi pai rwma se loan nawi, ta khe bo se line choli si ta? Ya bai. Hwnkhe tamo kha sa sagadi? Hwnkhe bo a loan khe sab susa? Abo se chwngno ma suka. Hwnkhe tabuk aphuru chwng tongphuru to chwngno sui tongo, hwnkhe tabuk. Bwswk suka? Chwng sumani hwnkhe to gona khaijakya. A rang loan sulaimani dartwi rok walai norok? Aboni dartwi to walaiya. Abo dartwi to walaiya. Hwnkhe tei tam dartwi walaikha? O kok wansa bai kisa recording khnakha, khnaui yabono no dartwi photo rok nukha, wansani photo nugwi yaboni dartwi kisa kok banglainai walailaikha ta. Wansani photo to tong tabuk? Tabuk ani yapha to kwrwi, a phone o hwnkhe to tongo. A phone twlang thangkha? Phone hwnkhe to twlang thangkha bono. Tamo se joli jakha sakadi? Tam joli ang ani bwsano. O ba kuno nawi nai tas da ko ba tas mobile hwnwi pairkha. Pairwi nai o bed ya thanglaikha, samung tanglaikha. Tangwi nai aro phaisi di nogo malai phaino soya. O no wa ni wa chwng thangkha, wa ni wa chwng phaiya. Ni tamo phaiya. Tang bo thangkha. Ang thangmaya, ang phas phaiya. Ang no ang yang tongnai. Kabui phai kwa bwsarok thang kwa, wa chwng bai bwrwi. Phaino swnaya talo, Agartala se buma rwi rohoro. Bo Agartala se talo Bangalore rohorkha pho. Tamo bo, bwrwini buma tamo si tong tei bwsajwkni besa khlai tong. Lachiya da bo. Toi phaidi hin, ti khwnam bising. Nini chamaijwk, nini hamjwkno ri rohorkha ta jaga? Bo buma rohorkha to bwsajwkno rang rohoroi. Tangwi nini bwsa bai swkangna da nai? Swkangnani bagwi no bo rohorya la bwsajwkno wani wachi bwsa ma thamani suk sa bamya. Nini bwsano tangwi chajakya? Sido ani bwsano boro aro kok banglai thani ta. Tamni bai kok banglai? Nini le, nwng le oro mang tongano, o nogo thana siya. Yang mang de tongnai aro hindi hwnma. Buma nile nok tisari rwkha, yang hwnkhe belai chichilala. Hindi nogo tamwi tongkha hinwi mano abo kisa kutuk lamya bo je borok hoya. Sabo nok tangwi re, nini bwsa? Bwsa tangwi te, bwsa mari Bikrom song nogo. Bikrom ni ganti nok tangwi ri bele. Ar bo rang maya, hakhe maya. Non khe tangwi riya nini bwsa? Tangwi na sila, ayo mas thang tongwi laya. Ai bwkrajwk songno sim tangwi ri ta? Thang nai, ta pha nai di, nok tisajak. A nok tam tong nai di sijila. Dalan da tangwi ri? Bo dalan kutha ta, no ganti no. O kutha tisa ri ta. Abo bini ama bo bwkrajwk bo tangwi rwkhwna, tei tamole tam joljak kha ba? Tam jolya tongnani, bwsa mano, puila puila khe bwsa mano bai khe hamjaka, tam khe tang hamjakya. O puila khe hamjago? Hamjak sele, o kutuklai se bono bwsa mano hamya hwno. Bwsa mano hamya no, joto bo param borok nugwi tongo, bo param borok hwnwi tongo. Tamo abo nini sobab sitra. Ha, ta o nokho sansa tamo no wngkha. Sal khe hwnkhe kutukla khe hwnkhe ba dohono se nango nwng tang no sato no phwrwngwi no narwgwi tong. Bui bo chajak ya ta bong param borok bo. Nini hamjak le nwng ha hamjak? Tamo hamjak nini hamjak khe ang bono buini basi kwcham chalung kwcham twi phaikhe na lang. Hani hamjak ang bo tong na le. Bo ma sa hamjak ya. Tabani bwsa no. Ani bwsa sikla no lobi namani. Ani bwsa sikla no nosto khlaimani. Buma sa asok. Buma sa bwle asok oro. Bikrom saimiya. O mo kobo Milonti se saimanai. O bwrwini buma Milonti. Bikrom bihik. Milonti abo se do bwsa manna tabo hamjakya. Sinal. Sinal bwsa sinal. Bo sinal bwsa sinal no. Ang bagwi bwsani khibi thango baktham ma bwrwi bwsani nai. Tam se tongnai. Sanai, ang se chirkhogwi sanai. Maktham ma bwrwi chwla naphang bongni sak motok paiya. Tamo o bwrwi bo chwla twi khar tongo. Hwnkhe tabuk nini bahamjwk puila o bo nukhung kaklaijak. Kaklaijak aro bo o dosa wngwi kaklaio. Bwsa kwlwi twi twi buino twi thuo, buino twi chao, haino kaklaio. Tabo o dosa ni dosa. Hwnkhe ni tabuk nini Khitung da wasung da pengnai. Nini hamjwkno tabuk nogo twi phina kho da? Bwsai no tam hinsi do. Puila to phuru nini bwsa, puila to phuru khe nini hamjwkno nwng cha chajak kha. Chajak bo ma chajak sinai, chajak bo ma chajak sinai, aphuru ang hai nini nang sitogwi nang. Nwng le sada saimano aphuru buini bwsa bwtwi gwnang no twi phai. Bwsa bwtwi gwnang ang bo saimaya to, bor bising twi hamjagwi tonglaio. Nogo tuman pore se saide ma. Nogo to phaima pore ba bwsa gwnang hwnwi saima wngkha khe ba. Koi mas ni pore saima kha? Ma sapta, sapta kwnwi kwthamo sai mankha ta. Hwnkhe tam bomo hai ma tongkha se nwng? Hwnkhe tam nani, ani bwsa se kangno soidiya, kak di hwnma se kangno soidiya. Parani bukhra songrok, bukhirjwk songrok, birpiyajwk songrok kak di hwnkha. Kangno se soidiya. Mani darjak khe tam nani hwnkha, hwnkhe ba kangno soidiya, hwnkhe ba kai ma rwkhana la ang. O ja para khorsa ang bikha birnai ma kai khena la. Ang takhuk bukhuk rok rwui se. O baireni borok poncha ano mai maisa 250 rupiya. No o parani bo chanani bade se tai 250 rupiya chano. Hani chang kayu. Hwnkhe to kajagwi painai bo tangwi bo buma sono khobor rwkha. Ang saimaya, ang kaimaya. Kaya, kaya khe kaya. Ang ba, ang nogo kayu. Bo tamo, tabo bwsa mano. Aswk bai bo tangwi bo hamjak wngwi tamo swkak kha. Tamo nini chamajwk song da dos, naikhe nini hamjwkni dos? Aha, bumani bai a bwsajwkni dos. Bo masongni dos. A Bikrom hwnkhe kuni abo Johori hinwi tongo. Nini bahamjwk se thango hwnkhe nini chamani le tam dos ba? Abo buma hwnkhe buma khe swkangna naio, bupha khe kwtharna naio. Bupha khe kwtharna naio. Buma se kwthar ya. Swkago. Nini bung tamo kamo? Ang bung Monglokhi. Da sagadi norok le tam bomai san muchung yang phai sir. Ani kok khe sir, ang to bisi kok sai maglak. Ani sas kosto gwnang ba. O chwla ni tam kwlai nung khe? Bupha. Hwnkhe bumung khe sir sidi. Ani bumung Kokil Debbarma. Para hwnkhe 50 poribar. Hwnkhe borok tamo wnglai kha, tamo soklai kha, abo to ang sai maya. Aro eko samung tanglangya hinwi thangkha buini aro samung tangwi loan solaiya hinwi. Bo bwkrajwkno aro O 10,000 mobile paina bagwi namani? Mobile paina bagwi nalai khna, tamo paina ba nakha mobile paina ni khnao. Ulo ta. Hwnkhe a 10,000 solaiya hinwi borok thanglaikha, thanglaima pore tamo hinwi walailaikha. Abono kok kili de walaikha hai de wngkha, aphuru ang sai maya. Hwnkhe aboni pore hwnkhe borok chwrai twi phaikha o sukno. Swkagwi twi phaikha hwnkhe aboni Aro nogo thangna samung tangwi thangma se chwraino twi phaikha swkagwi. Swkagwi. Yang phaikila, buko beng thangkha. Omo bupha bihikno, bihikrokno hwnkha. Bihikno tubuya? Bihik no hwnkhe bo nogo himdi. Hwnkhe thangya hinwi pu. Hwnkhe tangwi thangya. Ang tha thangliya. Hai hinwi pu hwnkhe oro mang koidin tongnai. Nok tongwi tang nogo thangya wngnai. Eho kok. Hwnkhe khe ani bwsano ang twlang hai sinai hinwi bo twi phaikha. Yang phaikla? Nwng nini bwsano tamni bagwi twi phai, nini bihikno tubuliya? Bo phaina soliya bo bumani kok bai. Buma, abo ang himdi, himdi hinwi onek hwnkha bono. Himdi nogo thera. Himdi mani bo buma tamjani hinwi sawi nai bo phaina soliya. Nwng khe tam khlai? Ang khe to iko buini rogo no hai samung rok tangwi chajata. Hwnkhe adino tei kunu walaiya bulaiya atomsan phai, phaina soyango. Kunu kok kwrwi? Kisa huija to. Kisa kok banglaimani gunui no bobo phaina soliya ta buma, buma. Tam kok banglaimani abono sai khwnardi. Abo uko loan kisa sulaikha, sulaimani hwnkhe sulainai adino hwnkha bono bazar hati khai thanglaino, abo nwng rang nai phaidi hinwi hwnkhe rang naikha ang. Boron rang nahar norok khe loan nong yago rang se kwrwi hwnkhe boron bai loan su. Ang iko yagul thana nangnai aja thangmani jagao, swkang abo agiri naman naikha ta buino halwa. Bwswk nai? 1000. Nwng samung tangma jaga? Advance nakha ta? Advance nakha ta. Hwnkhe? Hwnkhe advance nawi nai twi rwphaikha. Sabno rwphai? Ani logini borokno no. Rwmani pore? Rwmani pore hwnkhe bondon sukha. Hwnkhe sumani. Bondon bwswk suna kwlai? 250 to suna kwlaio. Rang 1000 khe nini bihikno ri rwbai kheno? 10,000 nama ba hwnkhe 250 suna kwlaio. Hwnkhe suna kwlai phano ani bwkrajwk song solok san pika ani ro. O 1000 nwng buino solok twi phaima se? Ani. A 1000 ni bising nini bwkrajwk 500 sano kha ta? Tai jono 500 sini sino ro? Hwnkhe jono 500 ni sulaikha. Hwnkhe abo to ang to kunu jol liya. Tangkhe abo phone de. Nini bwkrajwk song khe tahani rang 500 solok nao kha se nini do? Borokni bo bondon najak bwla. Borok 1.5 lakh nao rang. Hwnkhe aboni pore? Borok samno samno ba rwkha, samno ba rwya, abo ang to saimanya. Tangkhe borok bondon kaya hinwi rang rwgadi hinwi sanwi nakha ta. Hwnkhe sankha hwnkhe? Sankha hwnkhe ko rwkha rwui bondon sulaikha, hwnkhe sulainai nogo phainani phuru hwnkhe borokno ani bwkrajwkno hwnbo sarigo ang nokno rang namani ba sarigo ang rang phirogwi rwano hinwi haino. Hwnkhe doha kong hwnkhe koita o jani phaino tamo wngno hinwi bo buino samungo thang tamo thang abo ang saimanya bo samro bo sanwi. Phirogwi de rwkha sa? Phirogwi rwliya. Hwnkhe norok jolikha? Hwnkhe bo joliya ang to, tangkhe bo rwna hinwi sama ba hwnkhe bo je rwna hinwi sama mote ang nasingwi naikha, nasingwi naimani bo phailiya doi. Hwnkhe phailiya hwnkhe nogo thanglaisinai hinwi ang phaikha. Phainai abo se ani logini borokno bo hwnkha, himdi nogo thaira hinwi mani ang thangya tabuk. Bukong khe norok walaima se kwrwi bwla saro, nwng buino rang 1000 nakha, nini bihikno rwkha, nini bwkrajwk song san naokha 500, hwnkhe norok nogo phainai hwnkhe aro kunu walaima se kwrwi bwla se buko kok bangmani. Nwng kok bang hwnwi sa bwla sa? Kok bangmani hwnkhe to mohai, phone recording kisa khnakha, khnaui walailaikha, hwnkhe ah jaga no ta aswk jora no ta kok banglaima ba. Hwnkhe tei kunu ya. Nwng samung tang phai phuru o kok sajak malai phaimani abono ta? Acha. Abono ta. Hwnkhe da sakari. Hwnkhe aboswk boni phaina soiliya ta? Hwnkhe nini bwsa bai simi nwng phai paikha, bihik khe phaina soiliya? Phaina soiliya. Hwnkhe nogo phainai koi din pore kwmakha? Nogo phaikha norok? Ang simi chwraino twi phaikha, chwraino twi phainai, bo hwnkhe to nogo phailiya. Norok nogo hor bwswk thubaikha? Phaiwi? Ang thubaimani hwnkhe to aphuru to 3-4 din hai wngkha, 3-4 dino bo phone. Nini bwsa twinai nwng 3-4 din kaithangkha nogo thubaimani? Hwnkhe phone aphuru kwmaya khuna le? Kwmaya kho, aphuru to phone bono khai horo, hwnkhe abo phaina phaidi hinwi hwnkhe ang abo phungainai ang thangkha, thangainai amano twlangainai thangainai salaikha, salaimani phaina soya, ano nukheno joljagwi tongo, hwnkhe. Nono bo phaisina phaidi hinwi hwnkhe tamo thangkhe joljaksa? Sido abono ta hwnkhe thang joljagwi ano, abo joljagwi phaina soliya. Hwnkhe tangwi hwnkhe buma song hwna hainino ani bwkrajwk. Ang abo kap kaya bo borya nok sai mankha hwnkhe nok twlangwi thani jani borokno ja hinwi hwno. Nok bujugwi twlang mankhe twlang thani, twlang maya khe tongthwng. Yo bai. Nini bwkrajwk kun dus kwrwi bwlasa? Dus to boni bo aphuru tongo. Nini bwkrajwk to twlangdi hin tong bwle hai da? Twlangdi to hwnwi. Nini bwkrajwk to kun dus kwrwi nya le? Dus mane no bo ko bisingtwi bo Phwrwngjak ni guni bo phaini soliya ta. Nwng khe phwrwngmani bono sai de man, proman rok tei tong nini thani? Proman to. Bai khe phwrwngo hinwi sai man? Aphuru bicharo, bichar thang, bong para thangwi bichar khlai kha, mas puila ni dino thangwi, mas puila ni dino thangwi, aphuru. O phaini soya no twi no bichar khailio? Phaini soya hinwi para o masa mangnwi twi aswk lai kha, aswgwi salai kha, salaimani hinkhe a dino hinkhe ahai wngwi phainai soi, aphuru khe bicharo khe phainai thanai hinwi bo gosikha. Hingkhe thanai hingkhe nwng ta abo thani. Hingkhe oro nwng bagwi bichar bo khlaina nangya, salaina nangla khamu lala hinwi hingkha. Hingkhe nwng tabuk abo twlangnai ya hinwi swngkhe do, thanai borokno to ang to twlangya bo hinya, phaidi ta twlangnai hinwi sakha. Twlangnai hinwi samani, erpore buma nogo phaikhe rini sidogwi, ganti nogo sidogwi twlangwi thangwi, tamjani hinwi sawi phainai soliya. Olo last o ha jaga hanai, jaga thangwi saoka. Ang thangliya. Boni chwraino bo pusi thung, ani chwraino ang pusi siwano hinwi bono hai hinwi sao. Tamni gwnwi hinwi swngkha, nwng or tau, nwng thanai hinwi gosi paiba nwng tau tangwi nai. Abo thangya hinwi nwng or tong. Thani hinwi para borok bai hinjakha. Hinjakma se, bwkrajwk, ani bwkrajwk tamni hwn, ang tabuk abo sai maya kunu maya. Ang ma saka saka twlangni hin tongkha ta? Saka saka simi twlangni hinwi. Thik ase. Do saka di sir, nwng kok paiya khu. Aswk kok sir hwnkhe ani to, ang to bisi sai manglak do. Hwnkhe iko o sukno tabuk tam khlainai bini obosta no nahari bo tabuk mai bwtwi bwchaliya. Hwnkhe ang bini atom atom bachaui kabo. Ama ama hinwi hwnkhe ang tam khlainai sir. Ang ani bwkha golijak se. Ani dukhu paiya. O song majano nugui nai, nugya khe nugya abo ek babse jaga mo sir. Amno song doya kai kiya tubui phone phai, aswk kok sir ani dukhu ang pailiya. Bwsani dukhu da nangnai, songni dukhu da nangnai. Sir, amno song doya khai kisa. Buma bupha sa, buma buphani wansokma hamya hwnkha hwnkhe bwsarok kosto mankha ta na? Kosto mankha ta sir, ang suda kosto mankha sori hamya twi. Bono dibe jora tubui nai muthunani, akunani tukurwi muthunani, akunani ang kosto ya diba. O chwraini to kun dus kwrwi bile omo nani yang phunuk la bono. Ang hakhe ta budi. Abo, o chwrairok kun dus kwrwi. Naila, buino khunju khobwi thapra rwino nathong khlai klang thangkha. Tabuk dud bui, dud se kaikya khu. Hakhe ta budi hingkha bono. Ei, ani bwsano ang bumani nwng tamo khana, ang hai nor tamo khana. Ani bwsano ang buthar pen khibano. O kok sao, o bwrwima. Oro thangwi abo hai borok rok, aro thangwi aro bwsa achaio, aro thangwi aro bwsa achaio, aro thangwi aro bwsa achaio. Hai khibi khibi kwlai thangkha abo bai. Omtwi rok bahai khe bong bobisot tam wngnai sile. Abono sir, amni songno ano doya khai. Kisa je jaga nuk bono, je jaga nuk a jaga bono romwi twi phaina wngthun. Amni song. Ama khe mang se yakar kwlang thai yang phaile ne. Bini puilan bo bwsa mangnwi khlai pai boro yakar bai khe tab kha bo. Tab iko kha boro to boro bar kaisa namani, niko tabuk bo. Abo buma bai se ma tongya na? Ma tongya, abo buma bai ma tongya. Olo se twi phai be, o swkang molo se twi phai kena. Tabuk bo iko mono khibi kwlang kha, kwlwi kwchang simi khibi mang khibi mang aswk kha. Je bwsa bamani bebak se bo bwsa bano yakarwi kha kharta na? Yakarwi khajak. Puilan bo khoroknwi yakarwi kharkha, tabuk omo yakarwi kharkha. Ana hano jini bwsano abo bo. Ana hano jini bahamjwk no tabo Bikram bwsajwk bo. Oro thango, oro thangwi bawi nai bwsa yakarwi kharwi thana nwng tab sana muchung. Bwsa yakarwi kwlak lai bwrwi rokno ba ang si tongna muchung liya. To phanya muchung liya, rong kisa nanya muchung bono. Ang aswk jotike ang thamchi kasajak kho. Bono sinal jarno. Ano sukno ang khairogwi ni se tabuk bono oro tubui phaiyani obo thung hinwi ang sao. Iko prodidin thwi bacho ama ama mai chaya twi nungya. Mai cha ringkhe bo chaya ama ama hinwi kabono. Ang khairok bwle ang bo. Ang sukno. Kwlwi kwchang ni sibe ang pusimani. Kwlwi kwchang sima omo se kakdolong simi kharmang kharmang. Aswk wngkha. Bwsai bo sokya, ang bo sokya. Tei bai khe soinai hino. Ana ma ang khatango. Ana ma. Ana ma khatango no. Ana ma bara. Nogo phaidi mane. Aro to al mandra al tongyo. Phaichung ana ma. Ana ma nok phaiye. Ang khatang tongkha. Nini amani khatangwi tongkha? Belai je balokha ni amai ma tongya? Balokha. Balokha ja ana ma. Nwng obai khe mang de swng, omai khe mang de swngwi tong buino, ani ama boro boro hwno. Nini ama nwng ha hamjak? Nono bu hwnkhe, nono khe tamo hamjakya chini ama? Hamjakya aga aro ang bu. Pala khari kha. Tam khlai ri nono? Pala khari o ano. Pala khlai ri o? Tam bui da? Khuyung nai, nai chung ro. Nathong khai rikha? Kese. Khe chwng pailai sinai, khajang tak tei buso norok pura gothona nukha na, khna khna, khe omno twi tamo wansok om khe swidi. Khe tini bai chwng sinai, jotono hambai.